Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Roni, asal dari Bandung. Saya mau berbagi sedikit pengalaman saya mengenai penyakit yang pernah dialami oleh saya. Penyakit yang pernah dialami oleh saya yaitu sifilis, atau yang terkenal dengan sebutan penyakit Raja Singa. Ini terjadi selagi waktu saya masih bekerja di salah satu proyek. Setiap terima uang gajian, sebagian uang tersebut saya gunakan untuk jajan di salah satu tempat hiburan malam. Saya lakukan setiap waktu libur atau biasa Sabtu malam Minggu. Dalam hubungan seks tersebut polos, tidak menggunakan kondom, dan sering sekali gonta-ganti pasangan. Dan ini sering banget saya lakukan. Singkat cerita, selang beberapa bulan kemudian saya terjangkit penyakit tersebut. Banyak sekali keluhan yang saya rasakan, mulai dari nyeri otot, nyeri sendi, lelah, nafsu makan berkurang, rasa sakit dan bengkak di area kelamin saya. Dan kalau kencing itu mengeluarkan nanah, tenggorokan sakit, berat badan menurun, dan juga badan jadi kurus banget. Untuk kerja saya berhenti. Saat itu yang dirasa sangat sakit luar biasa. Saya ingat, selagi saya duduk di belakang rumah, teman kerja saya datang dan menyarankan untuk membeli obat lewat online. Kemudian saya lakukan itu. Setelah uang saya transfer, selang 2 hari kemudian, obat yang saya pesan datang. Nama obatnya itu Gangji dan Gosia dari PT Denatur Indonesia. Gangji dan Gosia adalah obat herbal bentuknya kapsul yang masing-masing satu botol isinya 50 kapsul. Kapsul tersebut saya minum 3 kali sehari sesuai dengan aturan minumnya, dan juga membaca doa kesembuhan yang sudah ada di isi paketan obat tersebut. Setelah saya mengkonsumsi obat herbal Gangji dan Gosia kurang lebih 4 harian, banyak sekali perubahan. Alhamdulillah, rasa sakitnya berkurang. Saya sangat bersyukur. Semoga bisa sembuh total secepatnya. Gangji dan Gosia di pembelian pertama sudah habis dikonsumsi sampai 8 harian. Kemudian saya membelinya lagi untuk tahap penyembuhan. Alhamdulillah, dalam kurun waktu 2 mingguan, penyakit sifilis atau Raja Singa yang saya alami sudah sembuh total. Senang rasanya berkat obat herbal Gangji dan Gosia yang saya beli lewat online. Terima kasih dan sukses selalu untuk Denatur. Saya sarankan buat yang mengalami penyakit sifilis atau penyakit Raja Singa, segera konsumsi obat herbal Gangji dan Gosia dari PT Denatur Indonesia. Obat ini sangat cocok untuk kaum pria dan wanita. Insya Allah aman dan tanpa efek samping. Ribuan penderita sudah sembuh seperti saya. Gangji dan Gosia benar-benar ampuh. Terima kasih PT Denatur Indonesia yang telah memproduksi Gangji dan Gosia. Semoga semakin sukses selalu. Wassalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Andri. Alamat: pertama kali saya mengenal obat herbal Gangji dan Gosia dari PT Denatur Indonesia selagi sakit gonore, pegang HP iseng-iseng buka di internet. Waktu itu sakit yang dirasa macam-macam. Udah gatel, panas, nyeri saat buang air kecil, dan keluar nanah. Setelah saya mengetahui ada obat gonore yaitu Gangji dan Gosia, lalu saya membelinya lewat online.
Selang 3 hari setelah saya transfer, pemesanan nyampai. Langsung saya buka dan konsumsi sampai habis. Alhamdulillah banyak perubahan, kemudian saya membelinya lagi. Awalnya saya putus asa, tidak percaya sama sekali penyakit yang diderita bisa sembuh. Memang saya percaya kepada Allah. Juga ucapan dari teman saya bahwasanya setiap penyakit ada obatnya. Alhamdulillah pembelian paketan kedua obat gonore yaitu Gangji dan Gosia langsung sembuh total. Gangji dan Gosia benar-benar manjur. Luar biasa senangnya waktu kejadian itu. Sekarang hilang, rasa nyeri, panas, gatal, dan buang air kecil pun normal. Terima kasih Gangji dan Gosia Denatur, juga buat marketing online-nya. Terima kasih, semoga obat herbal Denatur bisa selalu menjadi perantara kesembuhan bagi yang memiliki penyakit. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menceritakan sedikit pengalaman saya terkena penyakit sifilis atau yang biasa disebut gonore. Bagi yang belum kenal saya, nama saya Jeffrey. Alamat saya dari Jakarta. Singkat cerita, pada saat itu saya merantau di kota Tangerang. Saya bekerja di perusahaan dan saya ngekos di sana. Jadi anak kos yang dimana di lingkungan tersebut merupakan lingkungan yang kurang baik, dan saya mau tidak mau ikut gabung ke dalam dunia mereka, yaitu seks bebas. Awalnya saya merasakan sakit pada saat kencing, dan pada saat saya lihat alat kelamin saya ternyata mengeluarkan nanah. Waktu itu saya agak sedikit frustasi dan akhirnya saya memutuskan untuk pulang ke kampung halaman di Jakarta, dan saya menceritakan ini pada ibu saya, dan ibu saya sangat shock dan merasa kebingungan. Akhirnya pada saat itu saya mencoba searching di internet, dan akhirnya saya menemukan sebuah artikel terkait dengan penyakit yang saya alami, yaitu saya menemukan produk Gangji dan Gosia, dan di situ saya melihat harganya cukup terjangkau bagi anak remaja seperti saya, dan tanpa pikir panjang saya langsung memesan produk tersebut secara online. Setelah selang 3 hari, produk tersebut sampai di rumah saya dan langsung saya konsumsi. Alhamdulillah dalam waktu 3 harian banyak perubahan yang sangat signifikan. Sekarang kalau buang air kecil sudah kayak biasanya, rasa sakit berkurang, gatal dan panasnya pun berkurang. Saya yakin ini merupakan tanda-tanda kesembuhan. Tinggal tahap penuntasan dan pantangannya yang tetap harus diperhatikan. Setiap mau mengkonsumsi Gangji dan Gosia, saya berdoa dahulu dilakukan sampai habis 1 paket. Alhamdulillah penyakit gonore atau sifilis yang dialami saya sembuh total. Terima kasih Denatur yang telah memproduksi Gangji dan Gosia. Penyakit saya bisa sembuh total kurang lebih 1 minggu. Bagi teman-teman yang mengalami penyakit kelamin gonore seperti saya, silahkan konsumsi Gangji dan Gosia, obat herbal dari PT Denatur Indonesia Group. Gangji dan Gosia mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dedi Prianto. Alamat saya dari pernah saya mengalami sakit penyakit kelamin yang biasa disebut mungkin di daerah saya Raja Singa. Itu kalau kencing keluar nanah rasanya perih
badan juga sering greges, nyeri, gatal dan bengkak. Kemudian saya mencari obatnya, mencari di lewat Google. Setelah itu saya komunikasi dengan marketing online dari PT Denatur. Saya konsultasikan, lalu saya disarankan untuk mengkonsumsi obat dari PT Denatur, yaitu nama produknya Gangsi dan Gosia. Setelah saya tahu berapa mahar atau harganya, pada malam hari sepulang kerja saya transfer uangnya. Selang 1 hari produk saya terima, yaitu Gangsi dan Gosianya, langsung saya konsumsi. Alhamdulillah dalam waktu kurang lebih 6 hari penyakit yang saya derita sembuh total. Padahal produk masih ada sisa sekitar 6 kapsulan, tapi tetap saya konsumsi. Dan setelah saya sembuh, teman-teman saya juga akhirnya ingin memesan herbal yang saya beli karena dia juga mengalami penyakit kelamin seperti saya. Dan kemudian pesan saya kepada saudara-saudara saya ataupun teman-teman saya bila mana terkena penyakit kelamin yang pernah saya alami, saya sarankan membeli Gangsi dan Gosia dari PT Denatur Indonesia agar penyakit yang Anda alami bisa sembuh seperti saya. Terima kasih kepada Gangsi dan Gosia dari PT Denatur Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Prap, saya dari Madiun. Saya sudah lama menderita penyakit sifilis. Penyakit itu sangat menyiksa dan buang air kecil saya sakit dan bernanah, membuat aktivitas sehari-hari saya tidak nyaman sehingga membuat saya minder dalam pergaulan. Saya sudah berobat kemana-mana tapi belum sembuh juga. Lalu saya coba cari info lewat Google. Di situ saya menemukan artikel tentang obat sifilis, yaitu Gangsi dan Gosia dari PT Denatur Indonesia Group. Kemudian saya memesan produk tersebut. Setelah pesanan saya terima, langsung saya coba sesuai dengan aturan minumnya. Alhamdulillah dalam waktu kurang lebih 2 minggu saya mengkonsumsi obat Gangsi dan Gosia. Penyakit saya jadi sembuh. Sekarang sudah kembali normal dan percaya diri. Terima kasih PT Denatur Indonesia Group. Semoga sukses selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.